une fausse note i walaɣ, yiwen umyurar, menṭag, donc, n Buqbu, ur ilaq ara t-sxedmen, llan kra n yimyuraren, xeddmen, ttawin des avertissements gratuits. Ur ssinen ara lqanun, ya ur sen-id-tuqiɛ ara. Wakini d Buzra Fuad, yewwi-d kan iswi, iruḥ iɛerri iman-is, yekkes-d atriko-ines, yekkes la tenue-ines, yekkes-it, yewwi-as-id un avertissement. Xas tferḥeḍ, c'est pas l'occasion bac ad tekkseḍ ayen at le maillot-inek, le maillot, ur ilaq ara ad t-tekkseḍ akkenni, parce que yettawi-d un avertissement. Imaginons tura, waki d l'avertissement. Ad s-rnun un avertissement i prochain match, ama i championnat, ama, umbeɛd Aqbu ad tɛeddi arma d les demi-finales neɣ la finale. Iba ur yetturar ara, axaṭer suspendu. Deux avertissements, c'est une suspension. Ma yesɛa déjà un avertissement, le match i d-iteddun ur yetturar ara, axaṭer, voilà, deux avertissements, une suspension. Lweqt ideg imahat tarbaɛt-is ad t-iḥwiǧ di le prochain tour ara turar terbaɛt n Buqbu. Acu ɣef ara tekkseḍ le maillot? Tinna, c'est une faute i xeddmen kra n yimyuraren di la JSK xeddmen-tt. Malheureusement, ttawin-d des avertissements gratuits. Ur ilaq ara ad tt-xedmen.